Käes on kolmapäev Gold Coastil ja täna ma lähen esimest korda pulmakleite proovima, vaatama kahte erinevasse kohta ja ma pärast teen hauli ka, mis ma olen omale ostnud, aga see on üks linane kleit, ülihea kaltsuka leit. Ja me nüüd Kaisaga sätime ennast, ma vajan selle kleidi selga, teen kiire meigi või tegelikult ma ei tohi meiki teha. Jee. Oled kunagi teinud sükest asja? Ei. Aga mitte. Minu meelest Eestis ei tehta seda või tehakse või? See on ikka välismaa värk. Minu meelest filmides ainult tehakse seda. Igal juhul meil on 2 appointmenti. Ja, võib-olla. Ja me lähme, me ei tea, mis seal ees ootab, aga 2 kohta on kinni pandud. Ja ma tean, et ühes öelda, et pakutakse šampanjad ka, nii et... See oli esimesena või? Jaa. 12:30 päeval. Šampust jooma! Juba võtame kleidid ära. Siis me oligi mingi, peame vaatama, et me purju ei jää, et pärast ostame kleidi ära, vaata. Ma ütlesin Marekule, et kuna see teine koht on kaugemal, vaata. Ja me lõpetame seal kell 4 ja ta lõpetab kell 4 töö ja see on tema töö juures 10 mintsa. Siis ta meid teada, et saame siia tagasi. Ideaalne. Marek tuleb järgi, vaata. Meil on see suur pulmakleid. Ja. Kuule, see on ülihea ju. Sest ma ütlesin muidu 4 aega tagasi trippimas ja tundub... Ai, tagasi oleks kindlalt taksoga tuld. 10 mintsa. Jaa. Või no Marek võtab 10 mintsa peale, siis sõidame tagasi 20. Idekas, saame autoga tagasi koju ka. Ma siis lähen täna näo vähe. Mina täna kleiti ei proovi. Okei. Mina panen riide ja meikida ei tohtinud. Oli kirjas, aga ühesõnaga ma panen kreemi näkku siis. Nii et mind ei tohi ka asjad väga lähedalt filmida. Nägu. Nii, kleit on selga pandud, ma panin dressika üks peale, et kui ma midagi et ma täisele tüstaks, ma hakkan sööma hommikusööki. Kaisa just sõi ära. Ja siis vihm hakkas sadama. Vist ei järgi nüüd. Tuli päike välja tagasi. Kohvi. Vesi. Ja varsti hakkame liikuma. Ja läheme... Pruutkleite vaatama! Ma siis sain kohe nime all, aga ilmselgelt. Ei ole meeles, meil on 2 kohta. Igal juhul. Ma pesin eile juukseid ja mu juuksed näevad välja nagu... No okei, nüüd ma panin seda asja ka siia peale, seda mingit möksi. Aga muidu nägid siuksed peidrad välja, nii et... Öelda, et ehteid ei paneks, aga mina panin. Võtan ära, kui vaja on. Ma vaja näha, kuidas pärli ehtega ikkagi kleit välja näeb. Oota, ma näitan oma outfitiga. Eile kaltsukas sain üleeile. Päris 100% linane kleit, mis see linased kleidid on, mingi $100 pluss. Mina sain, ma ei mäleta, kas 15 või 20, midagi siukest. Nii, meil on nüüd mingi tund aega. Ütleme nüüd juba vähem, oleme siin käinud edasi tagasi. Mul jäi kõigepealt kampsu maha, siis me jõudsime liftiga alla. Siis oli meelde, ma jätsin päikseprill maha, ma jätan kunagi päikseprille maha, ma ei tea kuidas. Kas meil oleks mikrofone ka vaja või? Need on küll üleval. Me lähme, meil on tund aega, siis me lähme teeme aega parajaks. Koos võtame linna peal ringi. Lähme siis siit täna. Lähme. Nimmud sõidavad nüüd Berlisse. Pride Sides. Enne mul oli First Pride, aga see oli sellise kõrval nagu esimene kliidi. Nii, Brenda, räägi oma emotsioonidest enne kõige esimest pulmakleidi proovi. Ma ei teadnud, mu intervjuu on palju mõtte. See on spontaanne. Jaa, ma ei tea. Mul ei ole üldse mingit... Kas sa oled põnevil? Ma olen ülipõnevil. Mul ei ole õrna aimugi, mis seal on, sest ma kardan, et nad küsivad mult mingeid asju, et nagu, milline see sulle meeldib, ma ei tea. Arvan, sellega on chill. Neil käib nii palju pruute, vaata. Aga... Ma ei tea, ma olen veid siuke nagu filmis, vaata, siuke tunne, et filmi lihtsalt. Ja ärge muidugi unustage šampanjad. Šampanjad, jah. Järgmine klipp on Brendast peale seda. Ostsime kleidi ära. Mingi täna kleiti ei osta, täna on esimene proovimine ja tegelikult mul päriselt ei ole õrna aimugi. Kas ma tahan, millist kleiti ma tahan? Täna ongi tutvumine. Ja ma arvan, nagu tegelikult hea... pulmakleidi koht, selleks ongi appointmentid ja asjad, et seal inimesed tegelevad minuga tund aega, et nagu siuke hea koht tegelikult peaks vaatama minu keha kuju asju ja ta peaks oskama soovitada juba nagu mingeid lõikeid asju, nii et ma põhimõtteliselt lähen selle peale välja,
et see ära teha ja siis saab edasi vaadata. Kui on hea koht, siis nad teevad seda kõike, mis sa rääkisid, nii et... Vaatame. See koht asub meil... Sa juba näitasid või? Siin. Lähme siis lähemale. Ma mõtlesin, ma jagan siis, et minu jaoks on ka esmakordne, eks ole, minna kellegagi pulmakleiti niimoodi proovima, nagu Ameerikas tehakse. Nii et ma olen ka väga elevil. Ja meil on aega küll mingi, ma ei tea, 20 minutit veel vist, nii et ma ei tea, lähme jalutame siin tiirutaaru edasi tagasi, teeme pilte värki ja siis juba hakkab action pihta. Sa saad hakkama ja ma olen siin. Jätka see motivatsioonikõnega peale siia. Yeah. No nii, siin on uks. Ja tulevane pruut läheb. Tõmba vist nagu slaidi seda. Nali. No nii. Pruuti terviseks. Oota, kui lahe klaas. Täiega lahe, ma ei teagi. No nii, budget tõusis just 5 tonni. This is very European. Yeah. Do we have a budget? This is probably the most expensive dress in the shop. Okay. Yep. Now How much? Skipping. It's actually not too crazy for couture dress. This is the couture designer. I think it's 7 something. Okay. Should we leave it that now? Leave it. Okay, sure, no problem. Brenda on nüüd proovimas oma esimest kleiti ja ma mõtlesin oma esimese, kuna ta ei tahtnud, et ma, või noh, ilmselt vlogist ei näe ühtegi kleitida seljas. Aga siis mõtlesin, ma filmin enda reaktsiooni, sest see on esimene kord, kui ma näen teda pulmakleidis. Miks ma juba hakkan nutma? When we're ready, this is the number 1. If you can come out, we have a nice mirror over here. You can face me this way. This is very beautiful. Wow. Kind of modern together with the closet. Oh my god, kui toos. See on nii roos. See kleit, mis ta proovis. Mul on siiamaani reaalselt külmavärine. Nii roos. Kui tahaks nutta, tuleks pisarka, aga ma üritasin mitte, sest juba kui ma esimene kord seda nägin, siis juba olid pisarad, nii et nii edukas käik, ma arvan. Ja nii põnev. Aga meil on täna üks koht veel, kuhu me lähme 2 tunni pärast, nii et vaatame. Aga ma ütlen, see tase on nüüd väga kõrgel. Me tulime Lõuna-Ameerika place'i sööma, nii et kohe valime omale toidu ära ja siis hakkame arutama ja sööma. Cheers! Ja nüüd hakkame... sa juba rääkisid. Ei, ma ei ole midagi rääkinud. Mida ma rääkisin? Et nüüd me hakkame sööma. Jaa. Mis sa tellisid? Ma tellisin endale bowli biffiga. Slow cooked beef bowl. Ja tahtsin guacamolet panna, aga ütlesid, avokado on juba sees. Siis ma ei võtnud guacamolet. Ja siis ma võtsin litchi tee, mis Kaisa võttis. Kombucha ülihea, kus juures proovi. Ja ma võtsin 2 nachot. Ei, mis nachot? Takot. Me siis tipsutasime natukene seda šampanjat, kuigi see ei olnud šampanja, tegelikult see oli mull, aga... Nii et meil oli hommikusöök, siis oli hommiku ja lõunasöögi vahepala oli prosecco. Ja nüüd me tulime sööma. Ei tea, kas järgmises kohas antakse ka šampanjat. Kui ei anta, siis juba vaata. Siis juba ei sobi. See on mingi... Ma ei tea, kas mul ikka meeldib siin. Eelmine see koht oli palju parem. Aga ühte ma ütlen, see naine, kes oli sealt, on pulmafotograaf ka. Mulle tundus, et see on tema stuudio üldse. Ja ta on Ukrainast pärit, 12 aastat tagasi kolis siia. Ja ta oli väga lahe, et ta väga meeldis mulle ja vanna hea siuke vaba ja jutt on ja hästi chill. Ta rääkis siis nendest teistest kohtadest ka, et kuhu me lähme ja kõik pakuvad. Ma ei teadnud, et see teema on, ma ütlen selle kohe ära. Kui sa kohe praegu ostad kleidi, saad -10%. Aga see on nagu veits siuke minu jaoks, see võib töötada paljude puhul, minul ei tööta, sest kui ma käin niikuinii suure summa välja. Aga kui sa tead, et sa veel ei, või nagu sa rohkem ei lähe ja võib-olla sa oled juba käinud, vaata, siis on nagu okei, kui nüüd siin on see, siis sa võtad. Aga mitte võib-olla Essas, kus sul on 5 veel plaanis. Ja ta ütles see Love Bridal, kuhu ma tahtsin minna, vaata outlet'iga, me ei lähe sinna. See on nii kaugel, ma ei viitsi. Ei, ta on seal outlet'ide juures.
ehk siis ma sinna ei viitsinud minna. See oli nagu see, kus on hästi palju kleite. Ma arvan, ma oleks SAS-ena hulluks läinud, vaata. Ja seal ta ütles, et tal oli üli halb kogemus, aga ta ütles, et osadel on hea, vaata. Ja no eks see sõltub ja, kes sulle sinna satub. Aga tema puhul on see, et kui see on tema stuudio, siis ei ole ju varianti, et sulle satub sinna keegi teine. Pluss nagu ma mõtlengi, et kui sul on ikkagi see, kus sul on nagu võib-olla sadu kleite, vaata, siis nagu ise, kui sul on see, kes nagu... See ei ole nii personaalne, vaata. See on nii nagu antaksegi kõike, vaata, et kas sa nüüd leiad midagi, et äkki jokkab, vaata. Või no veits on siuke loterii vaips. Nii, boom. See näeb nii hea välja. Minu see on kümpitoit, ma arvan. Nii, helistame Hansule ja teeme tünga. Mis tünga me teeme? Et meil on kleit välja. Ma isegi ei tea. Ei teadnud või? Tšau. Mis teed? Tööl oled või? Tööl olen. Sa oled vlogis? Joo, super. Ciao vlog. Me käisime Essas kleidivärgis ära. Värgis. Nii. Võtsid ära? Mis sa arvad? Ma arvan, et sulle meeldis hästi kallid kleidid. No see ei ole vale. See ei ole vale, aga selles mõttes, et hindu ei olnud. Ju. Ja te ei tea, kas meeldis kallid kleidid või? Jah. Midagi ta vist pakkus ise ka välja. Midagi ta tõi ise ka. No me ei saa vaata liialt palju sulle rääkida, on ja? Võib-olla. Seepärast ma olengi vait, muidu ma ei ole ebaviisakas. Aga ma ei taha öelda midagi. Väga ilus ka lagi, Kaisa. Eks. Soulehe. Vlog. Tellige Soulehe. Uut kollektsiooni, see ei ole väljas veel. No siis kui tuleb. Võib-olla nüüd on, jah? Ei tea. Siin Marek töötab. Kus? Vasakul või? Päeva Mareku töö juures. Ma toon vlogi kinni, ma ei jõua rääkida. Nii, oleme jõudnud järgmisesse kohta. Ma tahan vetsu minna kindlasti. Ja rääkisime just Hansuga. Kleit on juba budgetist üle. Mulle tundub ka, sest see oli seal. Vasti rääkida? Ei, ma tegelikult rääkisingi. Me tulime siia ja kogu lugu. Me lähme vaatama ja me ütlesime Hansule, et me juba kleit on olemas. Üle budgeti kõvasti. Aga mis teha? Sinu kleit on sinu kleit. Lähme vaatame. Lähme vaatame, milline teenindus ja olukord meid juba helistasid. Mitu korda? Helistasid mulle täna 2 või 3 korda. 3. korrus siit. Ja juba ei meeldi. Ja teine kord jätsid selle sõnumi. Nagu vaata, siin on austus väga teemaks, et kui sa lähed arsti juurde või kuhu iganes sa lähed, siis sulle helistatakse enne seda või saadetakse sõnum, et saada Y. Ja, no sõnum nii on okei. Kas sa tuled või ei tule? Nad tahavad seda teada, see on arusaadav, mõistlik. Ja minu meelest eelmise appointmendi eest ma maksin $40, siis see siin on tasuta. Seepärast nad uurivad küll, ma arvan, ekstra, et nagu inimesed ei... Siis inimesed arvatavasti lasevad üle vaata või ma ei tea. Aga mitte meie. Kas ma ei taha kellegagi telefonis rääkida? Kõik inimesed, kes mulle helistavad, jätavad voicemaili, kui on oluline. See on mingi ülikaotiline, see on... Oota, ma teen õiget mussi. Pool tundi varem. Ma ei tea seda õiget laulu. Käes on uus päev, 3. päev. Kaisi otsib oma prille. Ja me läheme välja jalutama ookeani äärde. Pärast seda mingi lõunal ma lähen ujuma. Siis me läheme kuskile matkama. Või noh, mingile jalutuskäigule. Ja siis vaatame edasi, kas täna või homme õhtul ma teen midagi süüa, midagi head. Aga ma ei ole veel välja suutnud mõelda, mida. Kommenteerige, mida teie tahaksite. Mida süüa teeks. Me näeme küll seda hiljem, aga mida teie tahaksite. Jah, nachod on muidu meie teema olnud, aga nüüd nad teevad ise nachosid, on ju. Ma ei mäleta enam, mis need variandid olid. Aga. Ma räägin, aga pean kohe üles kirjutama, sest praegu on... Nüüd ei tea, jah. Galeriisse minema, vaatan pilte. Käisime jalutamas ära Kaisaga. Ja nüüd Kaisa läheb ühele kohtuisele ja mina tulin katusele basseini äärde. Siin on väike passu, ookean ja siis ma lähen sinna. Nii et täna on päris soe ilm, arvestades, et meil on ikkagi talv, juunikuu. Nii. Ja nüüd panin trikoo selga, sain Kaisalt seeliku, siukseks seeliku püksid, seda võtsin ainult talveriided kaasa ja lähen ujuma.
nii et mul on 20 mintse kõndida sinna akvavärki. Ma teile räägin. Ma ei ole käinud nüüd ujumas mingisugune aprilli algus käisin viimati ja meil on juunikuu praegu. Ma lähen ujuma, ma teen ujumist nagu trennina, et ma ei lähe niisama basseini suplema selles mõttes. Sissepääs ma vaatasin oli 7 daala, võib-olla oli 7 midagi sentidega. Ehk siis see on nagu, Griffithis on sama, minu meelest Vagas oli ka. Ehk siis, et sa saaksid lihtsalt minna ujulasse ujuma, siis minu meelest need ongi mingi omavalitsuse poolt tehtud sellised kohad, kus siis jah, mina ei tea, 7 daalaga saad käia siis ujumas või trennis, mis on minu meelest üliodav või nagu ülihea hind. Et ei pea tegema mingit liitumist kuskile jõusaali ja siis, ma ei tea, tühistama seda, et ma saaksin nädal aega kuskil mujal trennis käia. Et siis Aussis suht tavaline on need mingid linnabasseinid, kuhu saab siis suht hea hinnaga ja ma saan oma trenni tehtud. Nagu kuulake seda. Tulin just ujumast. Ma olen ookeanile väga, nagu ma olen ikkagi linnas, eks ole, ma olen ookeanile väga lähedal, kes seda maja vaatate, siis selle taga põhimõtteliselt on ookean. Nüüd ma jalutan 20 mintse tagasi, lähen söön lõuna, joon kohvi, siis tulen tagasi välja. Mu kõik asjad, mida ma siin näidanud, olen mega poolikuks jäänud. Käisin ujumas, ütlesin, ma lähen sööma. Vaata need, siuksed cliffhangerid. Ja me lähme jalutama ookeani äärde. Ja rahvusparki. Ja rahvusparki. See ei ole mina, kui ma ei taha kella lasta inimestel, ma sõidan üle muud kolli. Jah. Ma ei tea, ma kõndisin ühel poole, teisel pool ta ei teadnud vist, kuhu poole ma lähen. Väike tähelepanu ülesanne. Me lähme sinna. Mäletad, ma tantsisin niimoodi. Kalkun on kõik selle siia kaevanud. Ja kaevab edasi. Maamehe sinko. Mis asja? Ma ei mäleta, mõtle kui kaua aega tagasi see oli. Ja. Nii, tänast päeva ma ei filminud, sellepärast, et ma nii mitu päeva filminud ja ma ei viitsinud. Eile me jalutasime lõpuks, me jalutasime hommikul mere ääres, siis me käisime ookeani ääres, siis me käisime, ma enam isegi ei mäleta, mida kõik me tegime. Igal juhul me terve päev jalutasime, ma arvan, me kõndisime mingi 15 000 sammu, mul on täna kõik jalad ja kõik asjad valusad. Ja täna samamoodi käisime jalutamas, siis käisime jälle jalutamas, ma käisin kaltsukates. Ja sest mul oli kõik pikad riided kaasa võetud, aga ma tahtsin midagi lühikest selga panna. Nii et mis ma käisin, otsin omale trenniretuuse. Ja ma ei tea, kui hästi siit näha on, aga ma olen täiesti ära põlenud, nii et ma tahtsin seda teile näidata. Mu õlg on täiesti ära põlenud, nagu ülisuur rant on nüüd siin. Nii et ma eile kõndisin, mul on näo peal siiani, panin ma päiksekreemi, aga siia ma ei pannud ja see on nagu täiesti ära põlenud lihtsalt. Nii et ma täna panin päiksekreemi peale. Kell on 5:30 õhtul, mina jõudsin tagasi tuppa. Ma ei tea, mis kellast või väljas olen, mingi 3 või midagi sukest. Vahepeal käisime lõunat söömas, aga hommikul läks välja, mida iganes. Igal juhul me ostsime pelmeeni asju. Kunagi 6 aastat tagasi meil oli töökaaslane Yves, kes on pärit Hiinast.
ja tema kutsus meid enda juurde sööma, ta tegi meid Hiina toitu ja siis me koos tegime pelmeene ja ta õpetas meile õigesti Hiina moodi pelmeene tegema. Nii et me ostsime neid pelmeenilehti, ostsime hakkliha, ostsime sibulat, ostsime hapukord ka. Nii et me hakkame pelmeene ise tegema. Nüüd ma lähen vaatan, ma prepin võib-olla midagi ette, kuniks teised jõuavad ka. Nii, põhimõtteliselt meile siis õpetati ja ma ütlen, et me teeme Hiina pelmeene, nii nagu Yves meile õpetas. Pool seahakkliha, pool veishakkliha, fun fact. Vist tegelikult kuskil müüaks, aga põhimõtteliselt Aussis ei ole niimoodi nagu Eestis, et sul on ühes pakis pooleks. Peab ostma 2 erinevat pakki. Roheline sibul, sool, pipar ja siin on olemas need asjad, mille sisse me hakkame neid tegema. Nii, mul on käed ära. Vaadaks seda. See on nii hile. Jaa. See on perfektne. Oota, siia jäi mul kile. Ei tea, kas teisele jäi ka või? Marek on arvanud siin kilega sööma. Ja kunagi, siis see oli umbes 6 aastat tagasi, kui meie siis Hiina sõbrants Yves õpetas meile seda ja peale seda me reaalselt vorpisime Maiga mingi iga natukese aja tagant, me ostsime mitu pakki neid, tegime möksi ja siis me tegime neid sügavkülma valmis, et me tegimegi krippkottidesse, ma ei mäleta, kui palju meil oli arvestatud, me 3 sööme ja siis kui hakkas otsa saama, siis tegime uuesti, nii et me tegime ise omale pelmeene külmkappi sügavkülma, see on ülihea mõte, peaks jälle tegema. No ikkagi Eestis, no aga need Eestis on ikkagi need paremad, vaata, kuigi need on siin ka, jah, kui sa sealt Vene poest ostad, sa saad õiged, vaata. Ma teen siin mukbangi. Mulle tundub, et ma tulen tagasi mingite asjade juures, mille ma olen ära unustanud paariks aastaks. Vaata. Ei, aga ongi vahepeal, sa mingi oota, kuidas ma ei mäletanud, vaata. Ja praegu ma pole nii ammu teinud seda, eks mul pole õrna aimugi, mis need kogused on, nii et sellepärast ma praegu ütlesin ka, et meil on 50 lehte ja kilo hakkliha ja põhimõtteliselt terve sibula. Mis see Mata teeb siis? Ma ei tea, see tuleb väga ei tea mina. Ei, ma mõtlen, meil on 1000 grammi hakkliha ja 50 lehte, see teeb 20 grammi ühe pelmeeni kohta. Liha vist. Yeah. 20 korda 50 on 20 on päris palju ju. Proteiiniams. Vaatame, kuidas need tulevad, sest need tulevad tegelikult üsna suured. Mis peame vaatama. Kuidas see hakkliha nii ruttu valmis saab too? Ma ei tea. Vaata, mul on täiega see lihavärk. Kommenteerige, kui teil on ka, kui te teete kana. Et noh, teete nii kuivaks, et võite põhimõtteliselt seinanätsuna kasutada, vaata. Mis seinanätsuna, isegi sellena ei saa. Nagu... Ja siis veel teed lahti ühe tüki, väiksed tükid, vaata. Igaks juhuks, siis veel ühe, siis on terve see pain pudi täis, vaata. Maitsed veel lihtsalt vaatad veel seal seest, kas on ikka valmis. Mõõdan templi. Iga ühe tükiga. Ma usun, jah. Tutorialit on vaja vaadata. No, pärast oskad kokku panna või? Ei. Nii, põhimõtteliselt ma näitan. Kas sa tahad, Brenda, oota enne, kui me hakkame tegema, kas sa tahad näha videot, kus ma enne filmisin, et Marek arvaks, mida me õhtuks sööme või? Kas sa võitsite seda kaalu ulatada? See on ju kõige pikem video ever. Ei, see on 2 minutit. Kas me võime vaadata seda kiirelt? Võime. Me enam-vähem arvasime, et 20 grammi või? No on ju, 1000 jagatud 50 on 20. Näed? On. Vaadake. Vau. See on näidis. Ega me ei hakka mõõtma päriselt. Näitame kõik oma esimesi pelkusid ka. Nii, minu oma. Hääletage, kelle oma on kõige nunnum. Minu oma. Minu. Mina teen. Marek. Ja final boss. Peaasi, et lahti ei tule. Paneme võrdlusesse ka siis üksteise kõrvale. Hääletage. Meie pelmeenid. Time can move so strange. That don't mean my mind has changed. You know I want it. You know I want it. To be your lover. To be your partner. I took you for granted. Lost the moment. And I let your love slip away. Tell me about your pain. Ja päris hea ju. Näid?
nii, esimene sats pelmeene on valmis. Sul on taimer ka va? Väga hea. Teine sats pelmeene. Alles hakklihast tegime kotlette. Ja lähme vaatame siia. Ja siin on meie salat. Siin on hapukoor kurgivedelikuga. Siin on sibul ja kurk. Ja siin on Kreeka jogurt srirachaga. Nii et jääd isu meile varsti. Ikka romantiline pelmeenide söömine käib. Meie pelmeenid on valmis. Ma teen essa, teen puhta maitse, sest see on õige test. Ei, mina panen hapukoort. Te ei proovi ühte niisama enne või? Hapukoort? Ei. Hapukoorega. Nii rahvas, mida te olete oodanud teistest ja väga aus. Ma panen nagu siia nurka praegu. No. Ma proovin lihtsalt hapukoorega ja sibulaga ja pipraga natukene. Väga hea. Ja tisu. Ma reaalselt jälle. Kuidas ma sain vahepeal ära unustada need pelmeenid? Nagu ma teadsin, nagu on, aga ma ei mäletanud kuidagi, et nagu, ma ei tea, tundus jube tüütu või mis iganes. Samamoodi selle first table'iga vaata. Tere tulemast, me oleme tagasi pulmapäeval. Ei ole pulmapäeval. Pulmakleidi proovipäeval. Jah, me käisime proovimas teisipäeval. Täna on laupäev ja ma lendan kohe tagasi Melbourne'i. Nii et me mitu päeva pidime tegema update'i, mis meil siis pärast sai, sest viimane klipp jäigi meil filmitud, kui me läksime teise kohta proovima vist. Ja sealt mingi kaadert. Ja rohkem me ei rääkinud sellest. Või noh, teine koht võttis sõnatuks. Nii et siis me mõtlesime, teeme kiire update'i. Mis sa tahad öelda? Alusta sina, ma lisan kommentaare, ma arvan, siis on. Aga ütle siis kohe vahele, sest muidu ma ei tea. Ma ei tea, kas on Eestis teistmoodi, mitte ma pole Eestis käinud seal pulmakleite vaatmas. Jah, täpselt. Andke teada, kuidas teil oli. Ja ma arvan, et see nagu sõltub ka ilmselt, kas sa lähed nagu pruutkleidi, ma ei tea, butiiki, poodi, mida iganes on ja. Ma tean, et nad enamasti maksavad, aga 2 kohta, kuhu mina vaatama tahtsin minna, siis oli siis ühes pidi maksma, teises ei pidanud. Mõlemad olid siis tunniajased. Ühte butiiki ma maksin $40 ja teise mitte. Miks teises kohas ei küsitud raha, ma ei tea. Aga need siis mõlemad olid... Tegelikult me teame. Jah, me tegelikult teame, aga me jõuame selleni. Et tegelikult siis oli niimoodi, et esimene oli mul siis pandud 12.30 ja teine oli pandud kell 3 päeval. Taustast nii palju, et nii palju kui ma uurisin nende kohta, siis esimene koht, kuhu me läksime, oli Brightside, mis oli siis euroopalik, vähem valikuid oli kirjas, kuigi tegelikult seal ei olnud vähe valikuid, see oli väga palju valikuid, aga see ei ole mingi laohoone. Valitud kollektsioon või midagi sellist, jah. Et siis disainerite kleidid ja selline minimalistlik, euroopalik vibe nii-öelda. Et noh, Austraalias võib olla väga palju poode, mis on nagu väga sihukesed ranna pulma vibe'iga on, jah. Väiksem butiik, luksuslikum ja personaalsem ja sellel oli 5 stärni. Ja paneks ka 5. Jah. Ja siis teine koht oli, kus oli rohkem valikut, mis oli mingi ala Hiina temu kleitidest kuni disainer kleitideni välja, aga seda me saime teada eelmisest kohast, kui ta nii ütles, vaata. Ja see oli siis Pärl Bridal. Oli Bridal või? Jah, just. Jah, midagi sihukest. Ja sellel oli vist 4,6 stärni, ma mäletan. Paneks 3. Ma ei tea, kas 3 paneks. Okei, ei panekski. Okei, nii. Läksime sinna sisse, esimene koht siis Bridal Sides. Läksime sisse. Brightside, jah. Me läksime veits varem, vaata, ta ütles, ta just sõi värks, läksime mingi söö, me vaatame ringi. Siis ta tõi meile mulli, ülilusad pokaalid olid, on ja. Me olime nii sillas, meil oli mingi, oh my god, me saame mulli. Ja siis me hakkasime, ta ütles ka, et hakka vaatama üks asi, mille peale ma ise poleks tulnud, aga mis oli väga geniaalne, oli see, et sul oli ripuvad valged kleidid kõik rivis. Mille järgi ma valin ja seal kõikidel kleitidel oli siis need sildikesed, mis kleit on ja seal oli pilt. Ma ei tea, miks seda reaalselt igal pool pole, sest nagu ma olen näinud, vaata, kui sa tõmbad selle suure kleidi välja, sa ei näe, sest et sul ongi saba, kas on kuskil ära mõeldud mingi kõik. Kas on mõeldud ümber, kas on mingi suure sabaga, kas siin alla tuleb, vaata, pulmakleitidel tuleb see mingi asi ka veel sinna alla, on ja ma ei tea neid nimetusi. Ei, see pilt oli ja see oli ülihea. Alguses me hakkasime kiskuma neid sealt ja see oli mingi, ta ütles, et siin on pildid ka, see oli mingi, ülihea idee. Ja siis me vaatasime pildid ära. See naine oli ülitore, ülihea teenindus või nagu ta oli kuidagi kohe siuke, meil oli mõnus, me olime 3 seal. Ta tahtis meid sinna.
mina alguses arvasin, ma pean hakkama nagu mõtlema, vaata, mida ma proovin, kuidas ma teen, mis iganes. Ta mingi, lihtsalt proovi, ütle, ma tõstan need välja, siis me läheme garderoobi, ma hakkan ükshaaval neid proovima ja ta ütles ka, et hästi tähtis, et kui me juba paneme selga, et noh, tal oli niimoodi, et ta andis mulle kleidi, ma panin selle selga, aga ta ütles, et ma tagant ise ei hakkaks lukke ja asju tõmbama, et pärast ma tõmban seal midagi katki, et siis ta tuli ja aitas mind, aga kui ma juba tõmban selga ja ma näen, et mulle ei meeldi, et siis noh, mis me siis üldse välja ronime sealt garderoobist, vahetame kohe kleidi ära ja ühega sa vist tegime. Seda ei võta eespoid. Ja, et me lihtsalt näitasime Kaisale mingi, vaata seda, aga me ei võta ja panime tagasi ja ma arvan, ma proovisin 10 kleiti või. Põhimõtteliselt 10 kleidist esimese tõmbasin selga ja ma olin mingi, oh my god, reaalselt Essa kleit selga välja, ma mingi ja Kaisa mõlemad ja siis mingi, mina ei tea, kas see nagu ühesõnaga, ma ütlen siis kohe ära, Essa kleit oli mu lemmik. Ja minu lemmik. Ja väga palju storysid on see, et pruut valib alati selle esimese kleidi, mis ta kunagi on selge, noh, et esimese kleidi seast valitakse oma pulmakleit tegelikult. Siis minu loogika oli see, et sa näed esimest korda elus ennast pruutkleidis ja nagu need istuvad nii teistmoodi. Mina mõtlesin, kõik on see mingi, enne pulmi pead alla võtma, värki-särki. Ma mingi, ma ei tea, kas ma üldse praegu saan proovima minna, ma pean veel alla võtma. Ma olin seal kleidi sees, ma ei pea grammi alla võtma, ma olen nii ilus. Oli nii ilus. Ja ta ütles ka, et ta oli pulmafotograaf ka. Ja ta ütles ka, et nagu temal näiteks, kui tema isa abielus, tal oli ülikehva kogemus on ju, ühes kohas, kus tal öelda mingi see kleit umbes ei sobi sulle, et loomulikult nagu meil võib peas olla kõigil mingi kleit, mida me tahame, aga kas see meie kehaga sobib, vaata, et see on väga suur nagu erinevus. Ja ma enam-vähem tean ju, mis mulle võiks sobida ja nii edasi, et siis nagu tema sealt siis tegi selle oma valiku, mis kleidid ta andis potentsiaalselt, mis tema arvates oli kõige parem kleit mulle sellest valikust selle esimesena. Ja tegelikult ma ei tea, kas ma valisin selle kleidi sealt üldse välja. Ma ei mäleta niimoodi. Aga ei mäleta. Sest ma tean, et ta mingi kleidi oli mingi, võta see ka, et nagu ta näeb ju, vaat esimesed mingi 5 kleiti ta võtab ära juba, paneb sinna stange peal ära, et siis ta ju näeb, mis on minu nagu maitse. Ehk siis ta nagu luges üli hästi ja rääkis mingid lugusid kõrvale, ta suhtles hästi palju Kaisaga. Et nagu nii, et ma tulin garderoobist välja, siis ma kõndisin seal olid kontsad. Ilmselgelt nagu kirjas. Ja, sest seal oli kirjas, enne kui ma tegin nagu selle bookingu, seal oli kirjas, et nagu meiki ei tohi olla, ära ehteid pane, jälle lähed pruut, mõtled, teen soengu, panen full meigi, nagu kõik asjad, et tegelikult sa proovid seal valgeid pulmakleite. Ei ole mõistlik võib-olla seda mingit meiki teha, et meiki mul ei olnud, ehted ma jätsin, ma küsisin veel, vaata, kas ma pean ära võtma. Ja ta oli mingi ei suva, vaata. Ja öeldi ka, et nagu kui vähegi võimalik, siis nagu põhimõtteliselt ilma rinnahoidjateta olla seal või siis nude, vaata. Ja et ei oleks neid paelu ja mingid siuksed asju. Et jällegi, kuidas keegi ennast mugavalt tunneb, aga need kõik asjad olid seal kirjas. Aga nagu selle peale ma ei oleks tulnud, et võtta kontsad kaasa, vaata. Ma põhimõtteliselt tema viskas kleidi garderoobi, ma astusin kleidi sisse, hoidsin seda siin ja tema aitas mul selle tagant selga. Ja nagu üks asi on selga, aga nad tõmbavad nende klõkatsitega, see sulle nagu räigab kõvasti kehasse. Ja siis sa tuled sealt välja, tiirutad ringi, sa mingi kõnni ringi, vaata, tunneta. Ja minu meelest me saime sealt nagu mingi koolituse, kuidas pruutkleiti valida. Ma arvan, et see oli su esimene koht, kus sa läksid mitte mingi, oletame, 3. või 4. Teeb nii palju lihtsamaks selle, et nagu raske on võib-olla seda kleiti valida, sest et on nii palju häid valikuid, aga nagu see, et ta ütles, et vali selle järgi, kus sa tunned ennast kõige paremini, on nagu põhimõtteliselt ainuõige asi, kuidas üldse valida, vaata. Fakt on see, et lõppkokkuvõttes me olime väga kvaliteetses butiigis ja need kleidid, mida ma proovisin, olid kvaliteetsed kleidid, kahjuks väga kallid ka. Ja minu algsest budgetist nagu olid need üle, kui ma lõpuks siis sain teada, seal ei olnud hinnasilte juures selles mõttes. Ma sain selle hinna teada lõpus, kui ma olin mingi, see Essa kleit meeldis kõige rohkem, et palju see hind siis on, vaata. Ja tema ka peast ei tea, et ta siis pärast tõi, vaata. Üks asi, mis ma ei tea, kas Eestis ka on see, et kui sa ostad kohe kleidi ära, siis 10% alla. Sõltub kleidi hinnast, mis võib päris suur summa olla, samas kui siukse suure summa välja käid, siis mina ei ole kindlasti emotsiooni ostja, vaata. Aga see on, kui see on jällegi näiteks 3. koht, kus ta läheb, ta juba teab, et mida ta ei taha ja siis seal tuleb, et siis sa võib-olla teed, aga kui see on kõige esimene, siis tead, et sul on veel tulemas, siis sa vaat. Võib-olla kellelegi, ta on nii müüdud, et jaa, võib vabalt olla, et ongi see Essa ja ma ostan ära, vaata. Kui sa oled nii kindel ka. Mina ei saa niimoodi. Ma tean, sa ei mõtle, et kas ma olin nii. Tulime ära sealt, üliäge, läksime sööma, rääkisime, helistasime Hansule. Siis me olime küll nagu mingi, oh my god, kui lahe. Lähme järgmisesse.
ja järgmisesse läksime, ma ütleks, seal oli nagu see kukkus nii kolinal alla, kui vähegi sai kukkuda. Tahad sa alustada? Ma räägin siis. Kõigepealt me jõudsime sinna mingi, no ütleme 20 minutit varem. Ja siis samal ajal, kui Brenda proovis seal esimeses kohas kleite, siis talle keegi helistas, mõtlesin, et ei ole ilmselt nii oluline, et ei olnud salvestatud, ei saatnud sõnumit ja midagi. Ja siis, kui me jõudsime sinna teise kohta, siis me saime aru, et see oli see sama. Ta oli 3 korda vist helistanud. Oli siis helistanud 2 või 3 korda ja siis saatnud sõnumi, et Brenda kinnitaks, kas ta siis tuleb sinna. Aga kui me jõudsime koha peale, siis kedagi seal ei olnud. Uks oli lukus. Ja siis Brenda helistas talle, ta oli mingi, ma olen siin väljas lõunal, kuigi ma ei tea, kas ta oli kell 3 lõunal või ta oli võib-olla juba ma arvan, et ta läks nagu ära. No algaski juba hästi nagu rutakalt, sest ta kuskilt seal koridoris nagu ruttu tuli ja tore nagu. Ja meil oli aega tegelikult mingi 15 minutit kella 3. Chillida selles mõttes, aga mingi 50 juba hakkasid kleite seal valima. Sest et on kuidagi rahmakalt õined, vaata mingid pokaalid. Jah, ei olnud. Alguses vaatasime küll, et nii ilus see stuudio, vaata seal see sein paistis, mingid ehted olid seal, mingid aksessuaarid, prillid. Palju suurem stuudio selles mõttes. Ja mitu ruumi. See teine oligi vaata siuke laoruum, butiik, nagu siuke mitte liiga fancy, aga samas on fancy. Teine oli rohkem poe vibes. Ma ei ütleks, et see oli nagu butiik. Et oli pood ikka, salong pood. Aga tegelikult oli butiik. Vähemalt nad kutsuvad seda butiigiks. Suur butiik. Jah, sest seal oli nagu proovikabiin oli ju mitu. Selles mõttes. Vist 3 eri ruumi ja see keskmine ruum ka veel. Ja oligi, kas te tahate nagu mulli midagi, siis ta läks istus sinna kuskile maha. Mulle tundus, et ta kuidagi rapsis ringi, kuigi nagu ma ütlesin ka talle, et nagu take your time ja nagu mis iganes vaata, et nagu meil oli tegelikult ju 10 minutit veel kella 3 aega, et ma oleks võinud seal oma mulli juua vaata. Siis ta mingi hakka vaatama ja nagu kuidagi mulle tundus, et ta kiirustas taga. No see ka, et ta ütleski, et hakkake vaatama, siis näita, mis sulle meeldib, aga lihtsalt asi on selles, et ta läks teise ruumi. Sina vaatasid välja, mis sul meeldib, aga seal oli nii palju, nagu seal oli. Ma arvan, seal oli mingi 300 kleiti. Seal oli tõesti väga palju. Ja sa ei saa käia neid kõiki läbi ju jätta meelde, et kui ta hiljem tuleb, et mida sa siis nüüd tahad proovida, sest sa ju ei märgi neid kuidagi ära või mis iganes. Veits oli siuke tunne, et ta on nagu kaasas, et aidata, aga mitte anda nõu. Sest seal kabiinis esimese asjana ma kuulsin, ta küsiski, et mida sa siis tahad esimesena. Mul on ka mul on 6-7 kleite ees, mis minu jaoks näevad üsna sarnad. Need olid väga erinevad, aga nad on valget värvi. Ma ei tea, vaata. Et mul ei ole mingit visiooni ju, millist nagu, et ma proovingi erinevaid kleite, et aru saada, mis mulle meeldib. Sa võid öelda, et kas alustame sellest, juba see on nagu teistmoodi lähenemine. Et see, et nii, mis sa nüüd tahad esimese, teise, kolmandana, et liiga palju valikut vaata. Mina alguses, kui ma vaatasin ja panin neid broneeringuid ja uurisin, kuhu üldse minna, siis ma vaatasin, et oleks palju valikut ja hea, et me ei läinud sinna, kuhu ma alguses tahtsin minna, kus on mingi 1000 kleite arvatavasti. Ma arvan, seal ma oleks hulluks läinud lihtsalt. Sa oleks järgmine päev läinud minema, ma ei suuda. Ja meie siis see eelmine koht ütleski, et kuhu te veel lähete, siis me ütlesime nimest, ütlesid, et seal on ka, et seal on odavaid kleite, seal on nii-öelda neid Hiina ja Temu kleite ja siis samal ajal on seal väga ilusad disainerkleite. Ja tuleb välja, et ma siis nüüd sain väga hästi turuhinnast ja sellest vahest ka aru. Mina ei arva, et pulmakleit peaks olema kallis. Absoluutselt mitte, ma tahaks nii odavat kui vähegi võimalik, kes ei tahaks, aga ma saan aru, et siin Aussis on ikkagi, kui ma nüüd ütlen selle hinna välja, see kõlab nagu nii nagu haigelt, aga kui me mõtleme sinna taha, jälle sõltub pulmakleidist, et kui me räägime detailidest, mingitest pitsidest, pärlitest, mingid ilulilu asjadest, mis kleidile juurde läheb, mingi palju riiet, kui sa tahad suurt, ma ei tea, seelikut, saba, hoiaks, mingi kindlalt moodi korsett või mingid lisadetailid, mingisugused käised või asjad, et seal on nii palju variante, et siis kui mõelda, et seda teha kvaliteetsest materjalist, juba materjali läheb mega palju vaata ja et see hoiaks niimoodi, sul peab olema hea kvaliteetne materjal, siis on aru saada, kus kohas see hind tuleb, versus, et sa tahad näiteks langevat ilusat kleiti, et kus ei ole mingit mega palju materjaleid detaile, siis ta on ju hinnas ka odavam. Aga mina arvasin, et siuke 3500 lagi, väga nagu kallis kleit minu jaoks. Dollarit. Ma sain aru, et siis 3500 on see kõige aluminud, et sealt selle raha eest saadki seda Hiina kraami. Mis tundub mulle lihtsalt nagu nii haige vaata, aga samas ma saan aru, et põhimõtteliselt siuke 4000 algavad siis natuke kvaliteetsemad kleidid ja kui ma nii palju, kui ma mingi
Pullman Redditis ja Aussi mingi asjades olen olnud, siis ma vaatan inimeste pulmakleidid ongi 8 tonni ja nii edasi, noh, see on crazy. Nii kallid kleite ma isegi ei taha selga panna, sest nagu mis siis saab, kui mulle reaalselt meeldib see 8 tonnine kleit, vaata. Ja saab ellu mingi kleidiga ja mõtlen. Ja nüüd mul on 2 kleiti, mis on mul lemmikud kleidid, ma ei tea, kumb mulle meeldib. Ja probleem on see, et nad on 2 erinevas kohas ja ma ei saa neid proovida korraga, sest muidu on see, et sa proovid kleidid ära, siis sa proovid uuesti need, mis sulle meeldib ja siis sa ju tegelikult saad juba otsustada. Sul on 2 erinevas kohas 2 kleiti, noh, ühesõnaga, siis ma sain aru, et ei tasu käia võib-olla nagu väga palju erinevates butiikides. See isegi ei tee lõpuks vahet ja ongi see, kui sa hakkad piltide järgi vaatama, siis nagu siis sa hakkad vaatama, kuidas ma täpselt välja nägin, aga point oli selles, et kuidas sa tunned ka vaata ennast, et sa ei mäleta, kui sa vaatad neid pilte võib-olla. Ei, oot. Kuidas me ei rääkinud? Enne kui Brenda hakkas proovima. Nii, nad viivad kõik need kleidid sinna garderoobi, riietusruumi. Ja siis mina istun seal oma pokaalikesega, sätin kaamera valmis. Algmull oli ka. Ja siis ta küsib, et kas sa Brendalt siis, et kas sa tahad ja ma tulen sinna ja siis pöörab minu poole või et tahad sina aidata tal need selga panna. Ja siis mõlemad olime ülivait mingi. Sest mulle nagu veits tundus alguses, et see on nagu mitte nagu nali, aga et nagu ma ju ei lähe päris, mina ei tea, kuidas pulmakleidid kinni, et nagu risti-rästi mingid väiksed, noh, mingid nööbikesed kõik. Eelmis kohas mul tõmmati nagu ühte kleiti proovisin, kus oligi tagant nagu paeltega. Jaa, aga need ongi kõik erinevad. Ma oleks tund aega neid pannud seal ise, ma arvan. Ja ma olin mingi, ei, et minge teie vaata, sest mulle tundub loogiline, sest tema teab. No ma võiks olla mingi käed mäkkerdatud, saad aru, tulen siin. Noh, see ei käi nii, vaata. Me vaatasime üksteisel otsas. Ma ei tea, vaata. Ja siis mul oli ka mingi Kaisa, mis sa arvad, vaata, mis ma ei midagi oleks Kaisa mingi, ma ei tea. Et ma arvan, et nagu kui on okei, et siis nagu ikka teie ma lihtsalt ei kujuta ette, et nagu kui mina oleks tulnud, kas ta oleks siis läinud ära sealt ja me mängime nagu dress up, et nii, Brenda, ma annan sulle kleidi. Paneme selga vaatama, kas peab üldse nii seljas olema. Ma ei tea. Ta oli siukse vaiviga, et ta ei viitsinud olla seal väga. Ja siis ta oli ikkagi juba teel koju on. Ja. Ta võttis selle kleidi, pani selle sinna maha ja see tegi sinna selle augu ja hoidis seda niimoodi. Ja siis tema kükitas seal maas selle kleidi kohal. Mina põhimõtteliselt alasti astusin selle kleidi sisse ja siis tõmbasin selle üles endale. Ja kuidagi nagu, ta ütles ka mulle, ära muretse umbes, et ta on nii palju nagu pruuta aidanud. Aga ma ei tea, kuidagi see vibe oli siuke ebamugav, ma pigem ütleks. Ja nagu sa tundsid ju ka seda vaata ja siis see oligi... Ma ootan lihtsalt, mida Brenda ütleb, et davai, nüüd lähme. Ja ma tundsin, ta ei tõmmanud mulle neid korralikult kehasse. Ta oli nagu, panime selle selga, ta pani mingi klõks ja mingi valmis vaata, et ta nagu, ta ei vaadanud, kas on ilusti. Tegelikult oleks saanud sättida veel küll, vaatasime seal koos. Vaatasime, et mingid jäid nagu kuidagi ülevalt suured. Oleks võib-olla ikka pidanud mina tulema. Eks ole. Põhimõtteliselt ongi, sa tõmbad kardina lahti, seal Kaisa istus. Ja siis vaata eelmises kohas. Mul oli siuke tunne isegi, et ma väga, nagu, isegi kui mulle meeldis mingid kleidid, mul oli siuke tunne, nagu, et ma ei suuda seal reageerida. Mitte see, et ma ei julge, aga nagu, ma ei oska selle, mul ei nagu... Mul ei olnud, mul kuidagi ime, nagu... Ta küsis mult mingi, kuidas see on nii see, ja nagu põhiasi, mida ta ütles, oli lihtsalt stunning. Stunning. Ja lihtsalt ütles stunning nagu kõikide kleite kohta. Seda on tore, kui ütleb, aga nagu kui sa ütled seda, ainult seda, siis on täpselt see, et sa ütled seda, et öelda midagi, et öelda. Tule proovi, mine ära suva vaata. Arvan, et oligi tööpäeva lõpp. No aga siis, ma ei tea, ärge tehke tasuta neid broneeringuid, ma oleks hea meelega maksnud selle ja siis saanud mingi normaalse asja vaata, kui see on ja. Ma ei tea, lõpuks mul oligi see, et nagu ma ei viitsinud tegelikult neid kleite enam proovida, aga mul oli mingi hunnik seal, siis ta mingi proovime seda, siis ma mingi tead, ärme seda üldse proovi. Ja siis mulle meeldis üks kleit, aga see oli päris kallis. Vist. No ühesõnaga, ta oli üle minu budgeti ja ta tõi mulle sarnase kleidi, aga nagu odavamast materjalist ja ma sain selle järgi aru, kui ma panin selle selga, oli see, et ma lihtsalt nagu see tork nagu keegi pussitaks mind lihtsalt igalt poolt, kriipis seest ja nii edasi, ma mingi okei, see ongi see vahe vaata. Ja üks teine kleit, mis oli ka mega ilusa tegumoega, sama sarnane, mis me esimeses kohas proovisime ja seal lihtsalt nagu paistis läbi mingi voodri vahe ja see kleit oli mingi 3000 midagi. See oli nagu minu kõige halvem kleit. Nagu, mulle meeldis see nägi visuaalselt nii odav, see oli nagu me olime umbes kodus õhtula proomis ja pulmakleiti teha. Ja siis me tegime. Ja kui ma siis nüüd käisin proovimas ja neid sampleid nägin, need olid nii õudsad tegelikult. Igalt poolt olid niidid väljas ja see, kuidas seal teises kohas ta võttis lihtsalt need siia ja need pruutkleidid on ju mega nagu
pikad ja lohisevad ja mis iganes, sest need on ju üks suurus, mida tõmmatakse mulle külge, vaata. Ehk siis ta lihtsalt lohistas neid, head peale ei astunud neile, vaata. Ma nägin korra, ta tegelikult seal riietusruumis seisis ühe peale, aga siis igal juhul ja siis... Ja siis ma lihtsalt ise vaatasin, et iga kord, kui sa tulid välja, et ma jumala eest tossu mingi nina isegi läks seal vastas vaata. Peame minema hakkama, jah? No ma ei tea, kui soovite, Vist, kella jah. 12. Kui soovite. Et iga kord, kui ma läksin, esimeses kohas läksin garderoobi, siis ta oligi mingi, tuletas meelde, et ära tõmba kinni, sest sa võid sinna vahele tõmmata neid asju. Et need ei näeks välja räbalad lõppkokkuvõttes, sest jah, neid sampleid ka müüaks, siis ma seal vaatasin mingi, ei, sampleid kindlalt ma ei saa osta, vaata, et nagu need on nii koledad. Kell 3 oli see teine appointment, me jõudsime, no ma ütlen 10 minti enne 3 saaksid proovima. Ja me olime väljas mingi 3:32 või midagi taolist, eks me olime seal ainult mingi 40 minutit. Kuigi see oli kella 4-ni oli see. Aga noh, ukse pealt oli ka juba head päeva. Mulle tundus, et me ei saanud suhelda omavahel ka ja siis, kui ma midagi rääkisin ja siis, kui meie omavahel midagi rääkisime, siis me tegime seda eesti keeles ja nagu see on fine selles mõttes, et ma ütlesin seda kohe alguses neile, kui me põhimõtteliselt sisse läksime, vaata. Ja see ongi okei, sest siin on nagu nii palju teisi rahvused, kes võtad ka oma pere, võib-olla keegi ei räägi inglise keelt selles mõttes, see on sinu... Iga kolmas inimene, mis siin põhimõtteliselt ei räägi. Ja see ongi nagu minu pruutkleidi valimine, see ei ole mingi, et ma platsin sind tagasi või midagi, vaata, ehk siis nagu me rääkisime konkreetselt nendest kleitidest, aga ma tundsin, et oli nagu veider vibe, siis ma veel ütlesin talle seda mingi hetk. Aga ühesõnaga, me räägime ainsast inimesest, vaata, aga nagu aga see kogemus ju loeb nii palju, vaata, et nagu mulle sealt see pruutkleit meeldis, sinna tagasi ma seda proovima ei lähe, ma lähen vaatan, kas ma saan nagu sarnast pruutkleiti kuskilt mujalt äkki leida, vaata, või midagi sellist. Nii et ühesõnaga 2 kleiti, ei tea, targem, nagu ma olen ikka targem, ma arvan, aga jah, kas see elu lihtsamaks tegi seda, ma ei tea. Ei, ma arvan, et tegi, sest kui sa oleks läinud, pannud 5 kohta endale ja terve päev käinud, sa oleks, lükkab pulmad juba 5 aastat edasi. See oli nii jõudne, vaata. Ja mida vähem, seda parem. Teisest kohast tulime ära, vibe ei olnud üldse see enam või mingi... Me tulime välja ja ma lihtsalt... Piitsin rääkida isegi. Ja oli mingi, oh my god, kui lahe. Nii et sellepärast on ka see vlog siia sisse niinistatud mingi 2 päeva hiljem, 3, 4. Me ei suutnud tulla sellest rääkida. Jah, me mingi iga päev. Aga davai, ma pean lennujaama minema. Tšau! Tšau!